E plaka ku nos a aloká, nos a invertí hopi den e poder di kompra. Pasobra banda di e retraso físiko, e deterioro ku hendenan aki a laga atras, ku ta kriminal, no? Kriminal ora bo wak skolnan, barionan, e ta un krimen kontra nos sosiedat ku e kosnan aki a wòrdu laga asina. Kareteranan ora bo kana, ora bo wak hèkinan kibrá. Nos ta bezig ku FCCA tur siman nos ta den otro bario, nos ta drechando Village, nos ta kabi drecha Mabon, nos ta drechando De Vuist, barionan ku no haña atenshon, totalmente abandoná, kanchanan deportivo tur na wèrki, áreanan di rekreashon tur na wèrki. E ta un peso grandi ku a wòrdu lagá, pero nos ta bezig, kada bario ta hañando su atenshon. Dentro di korte nos ta kuminsá ku De Vuist e renobashon di e infrastruktura tambe i e parti hopi importante tambe ta Bushiri ku tambe ta un otro bario ku lo inisiá dentro di korto i tur ta forma parti di e kalidat di bida di henter nos sosiedat i esei ta unda ku e trabounan di e gobièrnu aki ta enfoká. Pero ora papia di plaka e promé plakanan a wòrdu invertí den poder di kompra. So ora bo laga 22.000 hende penshonado ku ya kaba nan kurpa no ta duna pa traha, difisil pa haña un trabou den un merkado ku ta bisa no semper simpátiko pa hendenan di edat ku mester a biba ku un entrada ku no tabata alkansá. E promé invershonnan ku nos a hasi ku a pasa shen miyon florin tabata ta den 22.000 penshonado haña 500 florin èkstra pa luna. No ta wega, no ta shen, no ta 200, no ta dies manera e tempu ei e gobièrnu a duna, pero 500 florin. I den kaso di un pareha e ta 900 florin pa luna. E ta yega kasi 10.000 florin di adelanto di un famia ku tabata den doló. Meskos ku e oumento di bijstand tambe, kasi 30% di mehorashon. Pakete di remedi ku a wòrdu kompletá. E promé spasionan ku nos a krea dor di kita e gastunan innesesario tabata pa e poder di kompra.